Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And the ball is about to roll. Tara na't sisimulan na natin ang ating pagre-react sa unang episode ng The Heart Killers. At yung nga ho ay baka manibago sa ating set kasi we complete with red on my back. Yan nyo. Mag-iiba naman tayo ng kulay every week eh. So, sa damit. Sa Byway Highway, tara na at sisimulan na natin kaagad ang ating pagre-react. Dito lang yan sa The Heart Killers, courtesy of GMM TV. At ito nga pala paalala lang mula sa kanila na meron daw silang nasa iQIYI. So, you can watch the uncut version to iQIYI. Pero, ang papanoorin po natin dito, syempre, ay yung manggagaling sa YouTube ng GMM TV. Kaya tara na at simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1 sa ating panimula.สวัสดีครับเสียเอาแบบไหนดีครับวันนี้พี่น้องมาใหม่หลายคนเลยครับบางคนเพิ่งลงรถมาเลย Uy, boss! เดี๋ยวเสียได้แบบไหน Boss! Parang 8 ทำงานครับ uy, si Mr. 88, si Bison. Bison o Bison? Nalimutan ko yung pangalan niya. Or how to pronounce, I mean. เป็นเวลาที่ใจหายไร้ท้องฟ้ากับแดดลำไร เฮ้ยเสียวันนี้ขับรถมาเหนื่อยไหมครับ ว้าแม่งไม่ไหวรถแม่งโคตรติดเลยไม่รู้ติดอะไรนักหนาเนี่ยเสียเหยียบเบรกปวดขาหมดแล้ว เดี๋ยวไว้ผม นวดให้หายด้วยนะครับ Konting masahe lang ha. Oh! Sir, malikot ang kamay mo, เดี๋ยว sir. โซนสิครับเสียไว้รออาหารมาเสิร์ฟจะได้ต่อกันยาวๆแบบไม่มีใครมาขัด เดี๋ยวมาลองเพลงกับเสีย Wow. Kanta ka lang, sir. Kanta ka lang. Kanta ka lang. Akala ko ikaw ay akin. ที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไปคนเงียบเหงา Parang damang-dama, be. วันที่ผ่านวันที่มีแต่เรา At sino yung paparating? Si ano? Si Fader. Ay po, anak ng toko, pumatong ka. Oh, well. คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว Oh, the facial gestures. ชอบแบบหนักๆหรือเบาๆครับ จนหนักหรือเบาก็ชอบแบบนั้นแหละ Wow. สงสัยอาหารจะมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ไปดูสิ Taray. Sugar daddy na sugar daddy yung dating ni Sir dito, no? Oh. มาตรงเวลาเหมือนเดิมนะมึงอ่ะ Oh no! รู้จักกันด้วยอ่ะ รู้จักสิครับ Oh no. แถมรู้จักดีด้วย Oh wait. ใครวะ คนที่จะพาเสียขึ้นสวรรค์ไงครับ Oh
Ayun. Isa na naman ang namayapa. Grabe talaga itong dalawang to Ang lupit. Alam mo, kinabahan ako kasi may baril. Honestly. Si JJ ng AJ at JJ nandito sa story nakalagay dito sa MDL. Oo. Okay. Pero ang galing mag-disguise ni Oy, wait lang. Ang galing mag-disguise ni dito ni Jong Oo, ang galing niyang mag-disguise as yung talagang alam mo yung akala ko ang ganda nung nasa plate. Yung pala barel anak ng tokwa. Dali tayo. กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่าอย่าแต่งตัวจัดเวลาทำงานมึงมีจุดสนใจกูชอบของกูบอกว่าทำไมอ่ะเลิกงานแล้วกูอยากเป็นตัวของตัวเองไงใครจะไปอยากแต่งคุมโทนดำแบบมึงอ่ะอันนี้มึงไม่คิดบ้างหรอว่าแต่งตัวดำเนี่ยมันกลมกลืนกับคนอื่นถ้ามึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ยไปทำรับล่อที่ไหนเนี่ยคนก็จะบอกว่าเห็นคนแต่งตัวสีน้ำสีนั้น Oo nga, kasi nakapula ka pa man din kanina. งานมึงเป็นไงบ้างกล้องวงจรปิดอะเช็คยังหน้าที่กูกูรับผิดชอบอยู่แล้วโอเคกูไปก่อนนะวันนี้วันศุกร์อะมึงธุระนี่มึงไปเที่ยวเนี่ยMay plano siya sa life. ทำไมไม่เก็บตัวเนี่ยมึงเป็นพ่อหรือเป็นพี่เนี่ยฟาเดลขี้บ่นอย่างวะมันน่าบ่นไหมอะรถตำรวจวิ่งเต็มขนาดนี้เนี่ยมียังไม่สนใจเลยถ้ามึงถูกจับขึ้นมาทำไงแล้วกูเคยไหมล่ะกูเคยทำงานพลาดที่ไหนอะให้ทำงานกูก็ทำงานเสร็จกูอยากใช้ชีวิตบ้างอะกูขอใช้ชีวิตแค่นี้เองอะไม่ได้เหรอวะ Oo nga naman, pagkatiwalaan mo naman siya. May pribado yung buhay, anak. Pribado yun lang. Anak talaga. Okay, ไปนะคนขับรถกูมาแล้วอ่ะพี่สิ่งพี่บ๊ายบาย Kaso mahuli din siya yung kung sakaling yung pin ng P88 nandun Diba? Oh! It's Style and Camp on the line. Wow! Naka-strike Lupet! Ang lupit naman ng pagkaka-strike. Next-strike. Ay, who is the old fart? Siguro tatay niya yun. Old fart.มึงสั่งอะไรนี้ดีป่ะเฮียโคตรคลาสสิกสนใจเพื่อนหน่อยครับอะไรผมเนี่ยกูสั่งอะไรนี้ดีป่ะ Kasi si Kant maraming tato. แต่กูว่ามึงมาให้กูแก้แบบไหนก็ได้นะกูว่าลายเส้นมันกูมึงเป็นไรวะนั่งอยู่กับเพื่อนแท้ๆสายตามองหาแต่เหยื่อโอ้ร้ายไม่เบาเลยนะเพื่อนกูขอเถอะหยุดเสียวระยะสั้นแล้วหาแฟนสักทีภาระไหมล่ะมึง Ano daw? เสียวระยะสั้นแล้วหาแฟนสักทีภาระ Oh my gosh! One night stander person pala siya.
Oo, grabe ha. Oo, like in a one night stand. Tapos, oo, tapos syempre bilang best friend nga naman ni Kant, napapansin din niya yun, ano? Naku talaga. Pag ako nagkasalamin talaga dito sa ating nire-react ngayong gabi, Sa gabi talaga. Dito sa premiere natin. Tuloy tayo. แค่นี้เรื่องก็เยอะพอแล้วอ่ะกูขอแบบคนสบายๆได้กันแล้วก็บายบายดีกว่าง่ายกว่าเยอะมึงเองก็เหมือนกันด่าแต่กูเนี่ยกูเห็นจีบคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยมึงกับกูเป็นเพื่อนกันได้ไงของมึงวะ กูว่าแค่เช็คเรตติ้งดูเฉยๆว่าว้า Ay, may pag-flex. Oo. Ayun. คนนั้นน่ารักกว่ามึง คนไหนวะ ตัวเล็กๆน่ารักใส่แสดง Na-cutean. Oo. รออะไรอ่ะ จัดดิวะ Naku, popormahan na niya. โดนทิ้งแล้วกู Alam mo, yun na nakakaiyak talaga, yung iniiwanan ka sa ere talaga. Oo. Kaya dun sa mga palagay nila yung naiiwanan sila sa ere, ganun talaga. Tuloy tayo sa buhay natin. Go. Talagang pakitang gilas ka, Brad! Strike na naman eh! เมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณน้ำหนักที่ขาดีๆนะผมว่าคุณสไตล์ได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำที่ไม่ได้ต้องการอะ Oh. เหมือนโดนด่าว่าเสือกแบบสุภาพเลยนะครับ ขอโทษนะครับ ผมพูดตรงๆก็ได้ ผมเห็นว่าคุณน่ารักดีอ่ะ ก็เลยอยากคุยด้วยครับ ก็แค่นั้นแหละคุณไม่เห็นจะต้องโชว์พาวเลยถ้าอยากสอนผมสไตร์อ่ะก็มาดิ Pero very professional. Oh, talag. Ah. มันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอยากสไตล์อ่ะ Ganun ก็ talaga. ต้องให้ผมคุย Ganun talaga, be, pag tinuturuan. Ganun ka close. Ganun daw ka close, be. Oo. Pero alam mo sa arcade, 'di ba kasi 'di ba, kung nakikita niyo yung sa mga IG story ko IG stories ko before, no. Hindi ako pwedeng maggaganon sa arcade. Unless may tunay na bowling alley area talaga. Oh, yung bowling area talaga nila, 'di ba? Na kung saan pwede kang maggaganon talaga. Ako hindi ako pwedeng gumanon para akong tanga pag gumanon. Yung ito-twist ko yung legs ko. Tapos tapos yung kamay, 'di ba? On how to hold it. Hindi kasi maliit lang yung bola nun eh. Parang bola ng basta yung laruan talaga na bola. Oo. Tuloy na tayo, napapahaba tayo ng kwento. Tuloy เรื่อง tayo. เราเก่งจริง มีอะไรจะโชว์อีกไหมครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยไปกันต่อไหมล่ะ บ้าน Ay! ไม่ได้น้องผมอยู่ บ้านคุณอ่ะ ไม่ได้เหมือนกันอ่ะที่ผมอยู่ งั้นโรงแรม Oh! You initiated it, ha? So kay style, pasensya na style, ha? Mag-isa lang siya nagda-drive tuloy. Oy. Umaharurot ka, hoy!
ตีนะ ไอ้เชี่ยนี่ Uy, nagda-drive ka. Ay. Uy, siya nga, nagda-drive ka, hoy! Ayun. Ayun. Nabangga, no? Or muntik na. Nabangga ang likod, muntik na. Ano ba? Ay, anak ng toko, nabangga nga. Style naman kasi.คุณเป็นอะไรหรือเปล่าผมไม่เป็นไรแต่รถผมเป็นนี่คุณขับรถยังไงเนี่ยผมขอโทษนี่คุณเมาหรือเปล่าไม่ได้เมาดื่มเบียร์ไปป๋องเดียวเองให้คุณกระป๋องเดียวมันก็เมาได้ไหมคนไม่คุณขับรถด้วยซ้ำไม่ได้เมาตอบข้อความเพื่อนเฉย Bababa yung toleration sa alak eh. นี่คุณเล่นโทรศัพท์ตอนขับรถด้วยเหรอ Oo, texting. Texting. มีดิคุณใจเย็นๆก่อนนะเอางี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง Oh. ไม่เป็นไร May nakatago nga palang item sa likod. ไม่ได้คนอย่างสไตล์ไม่ชนแล้วหนีเว้ยรถรุ่นนี้ผมก็ซ่อมมาแล้วเดี๋ยวผมซ่อมไฟท้ายให้แถมเช็คเครื่องให้คุณเลยเอาดิไป Hindi pwedeng malaman. นี่คุณเป็นช่างซ่อมรถเหรอใช่ Oh. ปู่ผมชื่อสไตล์ออโต้ไปเสิร์ชหาได้นะแต่ตอนนี้ผมขอเช็คความเสียหายก่อนได้ปะคุณเป็นไรอ่ะผมจะดูความเสียหายเมียนผมจะซ่อมไงอ่ะอะไรรถคุณอ่ะมันหายากนะคุณวันนี้ผมรีบมากผมไม่มีเวลาเอาเป็นว่าวันหลังเนี่ยผมจะเอารถพี่ที่อู่คุณเองโอเคไหมไม่เป็นไรคุณผมเช็คแป๊บเดียวไม่เสียเวลาหรอกโอ้โหผมรีบมากไง Nagmamadali ka pala. Eh di sana wala ka tinatago, di ba? ถนนไม่ใช่ของคุณคนเดียว Oo nga. Ayan. Kaka-text mo yun eh. สอนกูเป็นพ่อเลยนะ Dad talagang tawag. Ay, it's in the red room. Paalala sa mga bata, bawal manood. Oh! Very demure ka na niyan. Very demure, very mindful ba yan, Beb? Oo. Ay. Medyo, Wow. Parang parang... จูบกันแล้วยังไม่รู้ชื่อเลยนะคุณ Wait lang, before you continue, parang very leveled up version ng Only Friends pala yung kanilang character dito, no? Oo. Kasi, dun sa Only Friends, parang they were not just started like that eh. Hindi sila nagsimula ng ganito eh, no? Oo. Hindi sila nagsimula na sa Only Friends ng ganito silang storya eh. Oo. Ito leveled up yung characters nila siguro. So tuloy tayo. จำเป็นด้วยเหรอคุณพรุ่งนี้ก็ลืมแล้วปะ โอเค เข้าทางผมเลย Payag kay Kant.
Whoa! Up for safer matters only. Imagine the tattoos. Ang dami niyang tattoo, ha? Ang dami niyang tattoo. It's not just one. Kasi meron siya sa ganito eh. Oh. Oh. 私はここにはねば。 What? Oh. Parang ano it's white versus black ang style Oo. Wow! Wow! Oh, shucks! Well, what do you expect in a bed scene, right? Ano, hingal? Nako, mahaba-habang kwentuhan pang dapat nating pagsamahan talaga dito sa kwentong ito ng nagpapatuloy natin na Heart Killers. Grabe no. Recap lang tayo ng mabilis kasi mahaba-haba yung kwentuhan natin dito Parang aabot siya ng, based sa world of BL as of this time of recording, nasa higit 1 oras siya, no? Okay, sige. Okay, ito na nga tayo mga ka-NS, no? Dahil yung tinatago talaga ni ano pa lang nito? Ni Fadel dito, no? Very very guilty siya dun sa dun sa ayaw niya talaga ipakita na parang konti na lang makipagpatintero ka na lang tapos patuloy mo lang ibablock si Style. Pero hindi natin alam na si Style meron siyang automotive store, or automotive like a vulcanizing shop, right? So yun yung yun yung parang, well, sabi nga, ito yung lagi ko sinasabi, nagsisimula pa lang talaga tayo literal sa kwento. Hindi pa naman natin alam ng buo, pero tandaan natin, nagsisimula pa lang tayo. 'Di ba? And ito na nga dahil sabi ko kanina, ano ba kasing inaasahan sa isang bed scene? Matulog, gano'n? Oo, 'di ba? Hindi sila pwede matulog mga beb. Ay, tara na. Simulan na natin kaagad-agad mga beb dahil mas magkakaroon pa na magkapagkilala pa sa isa't isa. Tara natin pagpatuloy natin ang ating kwentuhan in 3, 2, and 1. Let's play. Ayun. Tulog na. Kagagising lang. Oh. Oh, shucks. Oh, no. Oh, no. Don't tell me nawawala yung gamit mo, In fairness to this one, more matured yung kanyang character, no? Alam nyo, this is what I observed, no, on first, very matured na yung pamature yung character niya talaga, no? Oo, sa bawat series, mas kunwari, 'di ba nung una parang hindi ganoon ka mature dun sa The Eclipse, tapos dito medyo nag-mature medyo mature ng konti sa Only Friends. Mas nag-mature pa siya dito sa story. 'Di ba? As time passes, no? Yun yung parang yun yung sinasabi ko talaga na as time passes. 'Di ba? So by the way, Highway, ipagpatuloy natin ang kwentuhan. May nawala ka bang gamit?
Siya naman ang nasa ink sting. Alam na natin ngayon. ไม่เรียนพิเศษเหรอ แล้วนี่กี่โมง Anong name? นี่กี่โมงแล้วเนี่ย Wala pa palang name. เว็บนี่กี่โมงแล้วเนี่ยไม่เรียนพิเศษเหรอ Pangalan pala talaga. Oh, sorry. ผมไม่ว่าอะไรหรอกพี่ตามสบายเลยวัยกำลังโตแต่ป้องกันดีๆนะไม่อยากมีหลานวัยใสอ่ะ ว่าอยู่เหรอ Oo nga naman. อะไรอยู่อะ เชคสเปียร์ อ่านครบทุกเล่มยังวะ ยังไม่ครบไม่ง่ายหรอกเขาเขียนเยอะมากอ่ะกะจะอ่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไปดูละครเวทีที่อังกฤษอ่ะ มุ่งมั่นดีนะมึงเนี่ย ไปเรียนนะ ไม่ไปรับนะอย่ากลับบ้านดึกอะ บอกตัวเองเถอะ คนตีนได้ใครมาวะฮะ The Taming of the Screw. Ayun. Inalala mo ha? The Taming of the Shrew. Ayun. Sorry naman. Taray! งานเราเมื่อคืน ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะ เชี่ยเจ๋งว่ะเขารู้ปะเนี่ยว่าเราเป็นคนทำอ่ะ มึงไม่ต้องออกตัวแรงขนาดนั้นก็ได้ว่าเป็นผลงานเราอะเดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมาอยู่ เหลือนะมึงอ่ะน้อยอะไรขนาดนั้นวะร้านก็ร้านเราตำรวจที่ไหนจะแห่มา นี่มึงลืมแล้วเหรอ ว่าที่เราต้องย้ายบ้านย้ายร้านมาที่นี่เนี่ยเป็นเพราะใคร Ayun. Nagpaputok ng barel. So, kasalanan nga talaga ni kasalanan nga ni Bison. Nag-indiscriminate firing siya eh. Yun! Nagets ko yung term, indiscriminate firing. Oo nga naman. Kasi, alam nyo ba kung bakit? Kasi kanina, during the official trailer reaction talaga, iniisip ko talaga siya. Kung ano yung term na yun na hindi ko siya nabanggit. Kahit ilang ulit ko talaga tinatanong sa utak ko, kung ano nga ba talaga yun. 'Di ba? Ito yung para sa kaalaman na lahat, indiscriminate firing, yan yung naririnig natin 'di ba kapag New Year or kapag sa mga salubong sa bagong taon, 'di ba na basta na lang nagpapaputok ng baril kahit bawal talaga magpaputok ng baril. So yun yung mga common na naririnig natin dito, 'di ba? So yun, kaya pala sila napaalis dun sa lugar na yun because of Bison's indiscriminate firing. Diba? So tuloy tayo sa kwento. กูรู้แล้วว่ากูเป็นตัวปัญหาแต่ถ้าการที่เป็นนักฆ่าแล้วเราต้องใช้ชีวิตลำบากขนาดเนี้ย Ano kasi happy trigger eh. Happy trigger pati.แล้วมึงคิดว่ามันเลิกกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วยังไงอ่ะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนตายเลยเหรอกูไม่ได้อยากฆ่าคนไปตลอดนะเว้ย คุณแม่สั่งฆ่าแต่คนเลวเท่านั้นทั้งฟอกเงินค้ายาค้ามนุษย์พวกมันก็สมควรตายอยู่แล้วป่ะ Well, sama-sama pwede.
Si Fadel, ayun. Fadel เอะเราไปขอพักงานกันเถอะ สักปีหนึ่งก็ได้ กูอยากใช้ชีวิตของตัวเองอะนะ ฝัน นี่ กระจกให้กูด้วย เอาขยะออกไปทิ้งแล้วก็แยกขยะด้วย Grabe naman si Boss Cook, oh. Oh no. Bakit may photographer doon? Bakit may espiya? Sino nagsabing siya spy? Charot. Wow. เฮ้ย เราไปทำเฮียอะไรมาเนี่ย เบรกสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดขนาดนี้ มึงไม่ต้องซ่อมแล้ว ขายทิ้งให้กูดีกว่า มึงไม่ต้องมาเหลี่ยมกูเลย กูบอกหลายรอบแล้วไงว่าคันนี้ไม่ขาย นี่มรดกพ่อกูเลยนะเว้ย เหลี่ยมอะไรอ่ะไม่ใช่ว่ารถนี้มึงขโมยมาเหรอ ไม่ใช่ ไอ้พวกรถกับคดีพวกนั้นอ่ะ กูเคลียร์ไปหมดแล้วเว้ย ดูนี่ มือกูสาสุด เออ อืม เป็นไงวะเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยดิคนเมื่อคืนเด็ดปะ Spill the tea. ๆ เด็ดนะมึง ดีจนกูหลับไปเลยอ่ะ โอ้ยเชี่ยมึงโชคดีว่ะ กูอ่ะโชคร้ายไปชนท้ายคนกวนตีน แล้วมึงเป็นไรปะเนี่ย โอเคปะ กูอะไม่ได้เป็นไรต้องซ่อมรถให้แม่งอะดิ เอาเรื่องมึงต่อดีกว่า มาถึงไหนละยังไงนะ ของกูก็ดีแหละมึง แต่พอกูตื่นมาแล้วเขาหายไปเลยวะชื่อเขากูยังไม่รู้เลย กูนึกว่าเมื่อคืนกูนอนกับผีอ่ะ เหมือนเขาไม่อยู่แค่ความทรงจำกูอ่ะ ว่าแปลกๆแล้วมึง โดนมิชชี่รูดซับปะเนี่ย ไม่มีมึง ของกูทุกอย่างอยู่ครบเว้ย Sure ka, ha? เฮ้ยใครโทรมาวะผมเมื่อคืนปะตัวเมื่อคืนปะไหนดูดิ ใช่ อะไรอะบอกเพื่อนไม่ดีผมมีความลับกันหน่อยเดี๋ยวนี้ ใช่หลวงกอง A long, long time ago, life was in stereo, and all the words did Maganda naman. a daydream and a song. One of us can't be wrong. Since when did I go color blind? ผมไม่ใช่ลูกน้องคุณนะผู้กองคิสที่จะมาเรียกใช้งานกันตลอดเวลาแบบนี้ในคราวที่แล้วผู้กองบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าผมตามจับเจ้ามือส่งยาได้จะเลิกยุ่งกับคดีผม ก็เลิกยุ่งไงคดีลักรถของมึงนะถูกเก็บแล้วไม่มีใครแตะอีกต่อไปแล้ว กูมีอีกงานให้มึงทำถ้างานนี้สำเร็จตัวคดีของมึงจะไม่แค่ถูกเก็บนะแต่กูทำให้มันหายไปได้เลยสนใจหรือเปล่า Nako, esep-esep. Pag-isipan mo mabuti yan. Gotcha. Hey, ทำไรเชี่ยทำไร Oh no. Wait, it's on their history.
It's on their history pala. บางทีกูอาจจะดึงคดีของมึงกลับขึ้นมาก็ได้ Patay ka kay Captain. Pag na-reopen niya yan, tamo ka. ลองคิดดูแล้วกันว่าต้องเข้าคุกแล้ว ไม่มีใครดูแลน้องมึงจะทำไง มีทางเลือกอื่นไหมเหรอว่ามาดิ เข้าหานักฆ่าให้ได้ นักฆ่า นี่เห็นผมเป็นเจมส์บอนด์มั้ยเนี่ยถ้าผมไปสู้กับมันเนี่ย กูไม่ได้ให้มึงไปสู้ กูให้มึงไปเสิร์ฟ ไอ้สองคนนี้กูสงสัยว่ามันเป็นคนฆ่านักการเมืองนักธุรกิจที่ตายหลายศพแล้วช่วงนี้ ถ้าผู้กองรู้ขนาดนี้แล้วอะทำเองดิจำมันเลย ไม่ได้เลย กูต้องสาวไปถึงตัวใหญ่ มึงเข้าไปตีสนิทไปทำอะไรก็ได้ให้ได้ข้อมูลพวกมันมา กูเชื่อมึงทำได้ กูมีข้อมูลที่อยู่ของพวกมันอยู่ในนี้ลองดู Oh! Oh no! เชี่ยมึงผิวอันไหนนี่วะ Now it's your time. Kaya pala nakuhanan ng ano, tamo, saya niyo. ตาย ไอ้ตาย ไอ้ตายเจ็บตรงนี้เนี่ย Jacket? พูดฟังเพลงพูดเรื่องเลย ก็ดูพ่อเรียกดิ ชื่อไม่มงคลเลย ไอ้ตาย แล้วตั้งชื่อมาทำไมเนี่ย สไตล์เนี่ย ตั้งชื่อมาทำไม ตั้งเราไม่เรียกเนี่ย ความผิดกูใช่ไหมเนี่ยตั้งชื่อลูกเป็นฝรั่งเนี่ย เดี๋ยวดูอู่ด้วยจะออกไปซื้ออะไรให้ลูกค้าหน่อยอย่ามัวแต่ฟังเพลงโอเคSige, matigas ang ulo niya, oh. Tapos hinarurot niya. Sige. Just got lucky. Oo, oy, tanga ka. Nagwawala ka pa. Ooh! Patay. เอ้าคุณมานานเนี่ยก็นานพอที่จะเห็นคุณเต้นทั้งเพลงอ่ะแต่เป็นไงเห็นผมเต้นทั้งเพลงเนี่ยหล่อเท่ปะสุดๆไปเลยผมไม่โกนคุณแล้วก็ได้นี่นึกว่าจะไม่มาซ่อมรถแล้วนะผมหวังว่าคุณจะซ่อมได้อย่างที่คุณพูดนะได้อยู่แล้วคุณขอประกันมาไม่มีถ้าผมจะซ่อมได้ไงถ้าผมต้องจ่ายเองหมดเลยดิก็คุณเล่นเมาเล่นโทรศัพท์แล้วขับขี่ไปชนท้ายคนอื่นแบบนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้วป่ะนี่คุณชนแค่รถนะถ้าคุณไปชนคนตายขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบไงใจเย็นดิเดี๋ยวผมซ่อมให้ก็ได้งั้นเอาเอกสารรถมาได้มีไหมเนี่ย ORCR ไม่มีประกันไม่มีเอกสารพฤติกรรมมันน่าสงสัยนะสงสัยอะไรอ่ะ Wala siyang ORCR, ha? สงสัยว่าจะเป็นรถโจรเนี่ยผมจะเอารถมาจากไหนก็เรื่องของผมคุณมีหน้าที่ซ่อมรถก็ซ่อมไปดิ May proseso yan kung paano maayos, eh. Oo. รถโจรเนี่ยผมก็ซวยไปด้วยอ๋อนี่กำลังหาข้ออ้างไม่รับผิดชอบใช่ไหมใจเย็นก่อนคุณ
ผมถามเอาชัวร์ไปงั้นน่ะผมซ่อมให้อยู่แล้วรับรองเนียบเหมือนเดิมแน่นอน Oo nga naman. Wala kasing ORCR, walang insurance. Diba? Politics and politicians, drunken cops and television, Holy Ghost without evasion, talk show host and superstition, Superstation. new behavior. I wanna have you as my savior. Yes, o talaga naman na nalamin pa. Oo, lupet. Hard Burger ถ้าบอกว่าหวังจะเป็นแฟนจริงเนี่ยจะเร็วไปป่ะครับ ผมว่าคนลืมบางอย่างไว้ในรถอะ Ba't kasi iniiwanan? Doon tayo papunta eh. Bakit kasi nang iiwan? Diba? Pero grabe yun ah. Part 2 pa lang tayo at ang mahaba-haba pang ating kwentuhan. Pero yun ang magiging problema dyan. Kasi kung sa katulad ng sa LTO, ang alam ko dyan, kapag may kapag accredited ata ng LTO, diba, what they need was insurance at saka ORCR. Diba, yung car registration. Diba? So yun yung pinakakailangan din talaga doon. And yun yung alam ko lang ha. Kung may iba kayong alam on how to kung kayo nasa lugar ni if you were in the place or in the shoes of Fadel, 'di ba? Right here on the first episode, you have a chance, right, to comment down below as we speak. So by the way, highway, so let's continue the entirety as we are coming also on the air. Oo. Kasi nga 'di ba parang kasi nakuha na ng picture si Bison. Bison ba o Bison? How can I pronounce that pa? So, abangan na lang natin. So, yun nga no, nakuha na ng picture para malaman. Yung pala, ipapamanman ni Cap kay Kant. Oo, nako. Good luck sa'yo, Brad. Tara na at simulan na natin kagad ang ating pagre-react sa part number 3 ng storya natin. In 3, 2, and 1, let's play it. $7 a.m. to 9 p.m. Wow. Mga 14 hours yun. Tama, diba? สวัสดีครับเชิญให้คุณ เด็ดจังน่าเสียดายเนอะคงจะไม่เจอกันอีก Ay, yun yung sinasabing wag ka talaga magsasalita ng tapos. คุณครับนี่คุณทำงานที่นี่เหรอครับใช่ครับที่ร้านผมอะผมคงจะโชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่ได้เจอคุณอีกอะวันนั้นผมตื่นมาแล้วไม่เจอคุณอะผมนึกว่าผมมีอะไรกับผีสิโทษทีครับคุณพอดีวันนั้นผมรีบอะไม่เป็นไรครับคุณคงเป็นเวรกรรมของผมแหละทำกับคนอื่นมาเยอะก็เลยโดนเองซะบ้างแต่มันไม่บังเอิญไปใช่ไหมคุณที่คุณมาเจอร้านผมแบบเนี้ยร้านสับผมอยู่แถวนี้อ่ะคุณพอดีผมเห็นว่ามีร้านเบอร์เกอร์เปิดใหม่ก็เลยว่าจะมาลองแต่ใครจะไปคิดอ่ะว่าจะมาเจอกับคนที่ทำให้ผมเดินไม่ลงอ่ะ Memorable จริงๆก็เด็ดทุกอย่างอะคุณแต่ก็จะเด่นเรื่องเบอร์เกอร์แต่ก็มีพวกพาสต้ากับสเต็กด้วยนะงั้นผมเอาชีสเบอร์เกอร์ที่1แล้วกันคุณไหน ชื่ออะไรครับเผื่อว่าผมจะมาเป็นลูกค้าประจำอะ
ใบสัน Tama, bison. Oh. ผมการ Yan, wala si Brad, ano? รับสิโอ้ยฟาเดลทำไมเป็นนานนี้วะ Kaya mo yan. Cheeseburger lang eh. เปิดร้านก๋วยเตี๋ยววะ Omelette Restaurant. Uy! Huwag mo karamihan! Hoy! Ayun! Nag-o-observe siya. Oh. Siyempre, kaya nga cheeseburger kasi kailangan ng cheese, right? Oh, ayan. Ako dapat pala sa'yo may pang-warrior na ano. Oh. Diba yung kapag takot ka talaga sa sa pagluluto, yung prito-prito, yung takot ka sa talsik, na tinatawag, dapat pala meron kayong plastic shield. Ayan. Ako, masusunog pa nga. Ayan. Dapat dyan. Oo, ayan. ทานให้อร่อยนะครับ ดูน่ากินดีนะครับ โอ้ ระวังหน่อยสิครับของมีคม ขอบคุณนะครับ Talagang holding hands pa kayo niyan. Ah, ปล่อยได้ไหมครับ bawal tayo sa rurupok ha. Oo, iba yan. ไม่ทานผัดเขาให้เปล่าครับคุณ ไม่เป็นไรครับคุณ ถือซะว่าค่อยๆเรียนรู้อยู่กับตัวผมอย่างนี้ Uy, ang speed. Mainit, no? Dalawa lang yan. Mainit o maanghang? ที่ร้านคุณมี delivery ป่ะ เผื่อว่าจะสั่งไปทานที่ร้านอะ ยังไม่มีอะคุณ แต่ถ้าคุณอยากกินน่ะผมไปส่งให้ได้นะ Ooh! Hi! You will be right at the door? So, teka lang, sinabi mo you're at the door. Nandiyan ka na ba? Gusto ko ng burger. Ay, tuloy tayo. ไปเด็กกับผมได้ป่ะ คุณเพิ่งย้ายมาอยู่แถวเนี้ยอาจจะยังไม่รู้จักที่นี่เดี๋ยวผมพาคุณเที่ยวเอง หวังอะไรวะเนี่ย ถ้าบอกว่าหวังจะเป็นแฟนคุณเนี่ยจะเลิกไปป่ะครับ Ang speed. นิดนึง แต่ตรงดีนะ ผมชอบ Ay? Ay? Huwag kang papasok ha? Huwag kang papasok padal ha? ทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ Ay, magiging regular nyo yan, Fadel. Ano ka ba? Oh. คนนั้นน่ะเขาไม่มีอะไรหรอกกูเช็คมาแล้ว มึงเช็คไงถึงชัวร์ มึงไปตรวจทะเบียนบ้านเข้ามาเหรอ แล้วทำไมต้องใกล้ชิดขนาดนั้นด้วย กูก็ตรวจมาแล้วดิ ทั้งนอก ทั้งใน ทุกท่า ตรวจหมดอ่ะ นี่มึงได้กับเขาแค่คืนเดียวเนี่ย มึงพาเขามาที่ร้านเลยเหรอ
มึงก็รู้ดีว่าร้านนี้สำคัญกับเราแค่ไหน ก็มันบังเอิญจริงๆร้านสักเขาอยู่แถวนี้พอดีอ่ะ เอิญเชี่ยอะไรของมึง ดูนี่ไม่ขนาดนี้เนี่ย แม่งล่อแดกไปครึ่งชิ้น ถ้ามันไม่หลอกจริงมันไม่ลงทุนจริงขนาดนี้หรอก So hilaw pa nga. Yung pala yun. Kaya pala parang, yan kasi. บอยซัน Yan na มึง ako. ฟังกูดีๆนะ อย่าไว้ใจใครง่าย No? ๆ คนทำงานแบบเราเนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาเราต้องคิดไว้เลยว่าเขาต้องการอะไรจากเราแน่ๆ อย่าเป็นเหยื่อใคร คิดมากไปเองแล้วมึงอ่ะ Ba't kinikilig ka? Ba't kinikilig ka, ha? Hay! Grabe talaga siya. Grabe talaga yung kanyang yung pag-carry yung pag-carry niya sa isang scene. ไม่ต้องเช็คหรอก งานผมเนียบอยู่แล้ว รับรองดีเหมือนเดิม เผลอๆนะดีกว่าเดิมอีก ผมเปลี่ยนอะไรใหม่ให้คุณด้วย คุณเปลี่ยนทำไม ผมชอบของเดิมอยู่แล้ว ผมไม่ได้ขอซะหน่อยโอ้โหคนเขาอุตส่าห์หวังดียิ่งจะโดนด่าอีกไม่เป็นไรเอากุญแจรถผมคืนมาอันนี้เหรอคุณผมว่าคนลืมบางอย่างไว้ในรถอะอะไรของคุณทำอะไรเฮ้ยคุณถอดเสื้อทำไมเนี่ย Wala makakapigil. Yan. Yun lang pala. Kinabahan naman tong batang to. Nakapang Paris 95 ka pa man din. นี่มันเข็มกลัดสำรองของร้านผมเอาคืนมาด้วยคุณเป็นพ่อค้าเบอร์เกอร์เหรอลุกโคตรไม่ให้เลยวะทำไมลูกพ่อค้าเบอร์เกอร์ต้องมีขนมปังบนหัวเลยไง คุณทำเองเลยใช่ ผมทำเองทุกอย่างเลยเอาเข็มกัดผมคืนมาผมต้องรีบกลับไปที่ร้านผมอยากจะกินเบอร์เกอร์ร้านคุณจังผมว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยนี่คุณผมไม่มีเวลาเล่นกับคุณนะเอาเข็มกัดผมคืนมาได้แล้วอยากได้เหรอมองเองดิ Wow! Kaya niya yan. Kaya ni Fadel yan. Sige ka. ได้ Wild opening. หัวนมผมมันเซนซิทีฟอะ Wow. ได้ครับ โอ๊ย Aray. Pa-check nga kung nagdudugo na. Hindi naman nagdudugo. Oo, kasi ano ba yan? Tumusok ba ng husto yung pin? Ano? กลับมาซ่อมรถใหม่นะคุณกวนตีนคุณนี่มันสนุกดีจัง Tuwa ka naman. Ano? Masakit? Sige. ดูจากรถจากการแต่งตัวคุณแล้วเนี่ยดูไม่เหมือนช่างสักธรรมดาเลยนะดูเป็นฟิลแบบช่างสักไฮโซอะไรเงี้ย Upper crust? ผมแค่พอกินพอใช้อ่ะ
คุณถามอะไรหน่อยดิคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ 29คุณ จริงปะเนี่ยเป็นผมต้องเรียกคุณพี่แล้วมั้งผม24เองอ่ะ อู้ ก็แล้วแต่คุณเลยนะแต่ถ้าคุณเรียกผมว่าพี่การเนี่ยเดี๋ยวผมเรียกคุณว่าน้องใบซันแล้วกันดูเอาคุณนี้ ไม่เอาดีกว่า nakababatang kapatid pala to. เรียกชื่อเรียกคุณสะดวกใจกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกันเพิ่มนะทะเลหรือภูเขาคุณ ทะเลอะคุณบ้านเก่าผมอยู่ทะเลชอบว่ายน้ำ แล้วถ้าผมบอกว่าผมกลัวทะเลอ่ะคุณจะเชื่อผมไหม ทำไมอะคุณ เหตุการณ์ฝังใจไว้เด็กอะคุณผมเคยเกือบจมน้ำตายก็เลยกลัวไปเลยอะ เข้าใจคุณฝังใจอะนะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว รู้สักที่หูด้วยเหรอ ขอดูได้ปะ K A N T ชื่อคุณสะกดงี้เหรอ เปล่าคุณจริงๆมันสะกดอีกแบบอะแต่ผมชอบให้มันสะกดแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นชื่อของนักปรัชญาดูเท่แล้วก็มีความรู้ดีอะคุณ Oo, parang tunog na ng philosopher. แต่คุณรู้ไหมว่าการภาษาไทยอะแปลว่าอะไรแปลว่าผู้เป็นที่รักไงแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคนที่รักผมเลยนะ Uy! ผมตัวเองก็มี Grabe yung kaharutan talaga nitong taglay nitong lalaking ko talaga. Oh. ขอบคุณนะคุณที่วันนี้พาผมไปทัวร์มา เต็มใจอยู่แล้วครับ รับบทคนแถวบ้านที่ดีอะ แล้วอย่างนี้ถ้าผมอยากให้คุณพาไปแนะนำอีกเนี่ย ร้านสักผมเปิดตลอด คุณมาหาได้นะครับ ส่วนถ้าผมหิวเนี่ย เดี๋ยวผมมาที่นี่เหมือนกัน แล้วถ้าผมอยากทำแบบคืนนั้นอะเอาไปที่ไหนนะครับ ทำอะไรเหรอคุณสงสัยคืนนั้นผมจะเมาหนักมากเลยอ่ะ Ay sus! Parang ano ha? Parang wala naaalala, friend ah. Ayun! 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 Yun naman pala. Oy! Uh-oh. ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร Patay. พอดีการเขาพาไปทัวร์มา ที่กูเคยบอกมึงไงว่าเขามีร้านสักแถวนี้อ่ะ สวัสดีครับเอาของไปเก็บในร้านด้วย อันนี้แช่ตู้เย็น มึงไปเก็บเองอ่ะ ไปดิ Wala kang magagawa. ไว้เจอกันนะคุณ เจอกันครับ Sila yung patunay na may harot na nga kahit may kapatid nang nandun. Oo. เดี๋ยว เข้าไปข้างในก่อน งั้นผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน ครับ จีบน้องผมเหรอ ใช่ครับ แล้วจีบได้ไหม Ang ล่ะ tapang. Sinabi niya talaga. จีบทำไมต้องการอะไรได้กันแล้วนี่ ถ้าได้กันแล้วนี่ก็พอได้แล้วน้องผมยังไม่ต้องการแฟนเลยทั้งนั้น Uwe. Mukhang needed nga niya eh. คือชอบผมดีนะครับ Mukhang needy naman siya. มั่นใจดี Ay nako. นิดนึงนะครับ Mhm. ถึงมันจะชอบ แต่ผมไม่ชอบ
ถ้าคุณจะจีบน้องผมเนี่ย problema mo yun.ผมทำได้ทุกอย่างแหละขอแค่เราได้เป็นแฟนกันกลับบ้านกับผมนะครับ Ayun na nga. So, alam mo, nagulat talaga ako dun sa ano eh. Oo. Pero baka tanungin nyo pa kung paano yung gulat, ibalikan nyo na lang. Oo, baka mamaya tayo magkaanuhan pa dito eh. Grabe yung ano ha. Oo, grabe yung, alam mo yun, yung parang, he slapped the butt and he pinched the butt. Balikan nga natin yung moment na yon before we push through to the ano. Oo. Yung parang ano. Basta yun na yun. Oo. Let's go back to that moment no na parang kinurot talaga eh. Oo, may kurot, nadama yung kurot mga beb. Ayan na lang para sure. Ayan, 'di ba? Para makita nyo rin yung magiging yung makikita nyo in the next episodes eh. Ayan o, he slapped the butt and he pinched the butt. Tapos, ayan o, he shake the butt and there's the brother. OM. Diba? Ang ganda ng layout na yun. I love it. So by the way, Highway, yeah, before we go to that moment, before we go through to the final moment of this episode, yung sinabi niya talaga na don't trust anyone, hindi alam ni Fadel kung ano yung tinatagong sikreto talaga ng isa. Kaya niya talaga sinasabing don't trust anyone. Marahil he mistrusted anyone before in the past. Kaya talagang wala na siyang ginawa kundi pumatay ng pumatay. Maybe in the past. In his past stories before. Pero sa nakikita nga natin dito, talagang very siya dito eh, very strict siya itong si Fadel. Very very not demure. Pero hindi ko naman sinasabing very mindful. Baka hindi rin gano'n. Oo, pero lang talaga siya, very very protective lang talaga siya sa kanyang kapatid kasi hindi nga pala niya kapatid to. Hindi ko nagkakamali ha. Basta yon. Very protective lang talaga si Bison. No. Si Fadel kay Bison. 'Di ba? And we all know na ayaw niyang magpaligaw itong si ano. Oo, 'di ba? Ayaw ni Fadel na magpaligaw itong si Bison. 'Di ba? That's why kung sakali man na dito sa next part makikita natin on how their relationship starts na nasa status ng in a relationship, yan yung makikita natin what will be the effect or the affection between or ano yung magiging epekto na lang. Sige, yung epekto na lang kay Fadel kung sakali na itong si Bison at saka itong si Kant magkatuluyan. Kaya ipagpapatuloy na natin ang ating kwentuhan sa ating final part ng ating istorya. In 3, 2, and 1, let's play.ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยผู้กอง เฮ้ยยังไม่ได้ทันทำอะไรเสียงมึงโทรแล้วเหรอวะมึงต้องรีบซื้อมาให้กูหน่อยนะตอนนี้มีคนตายเพิ่มอีกแล้ว What? น่ากลัวขนาดนี้ผมถอนตัวทันปะ อย่าดิ Nakapatay ulit sila? คิดถึงอนาคตของมึงกับน้องไว้มึงมันฉลาดยังไงมึงต้องหาวิธีจนได้กูเชื่อฝีมือมึงนะรู้แล้วนะแค่นี้นะว้าว ปิดแล้วเหรอครับ ปิดแล้วครับ แต่เพื่อลูกค้าคนพิเศษเนี่ยผมเปิดให้ทั้งคืนเลยนะ Ayun. ผมแค่จะเอาไป
ก็ให้คุณอ่ะวันก่อนผมทำให้คุณกินแล้วมันแย่แต่วันนี้ฟาเดียวทำนะรับรองว่าอร่อย Yung proper way of cooking the burger. Oh, yun eh. จะวางยาผมเนี่ย ไม่หรอกคุณเขาไม่รู้ว่าผมมาให้คุณอ่ะไม่ใส่ผักด้วยนะ อร่อยเนี่ยคุณไม่เห็นเหมือนรอบที่แล้วที่คุณทำเลย Ayun, may lait pa eh. คุณกับฟาเรลนี่นิสัยต่างโคตรเลยนะ หน้าตาก็ไม่เหมือนกันถามจริง เป็นพี่น้องกันจริงเหรอ จริงดิคุณ What? พี่น้องแม่เดียวกันแต่คนละพ่อก็ไม่แปลกหรอกที่หน้าไม่เหมือนกัน Step brothers pala. แล้วฟาเรลนี่เขาเกลียดแฟนทุกคนเลยปะ ไม่นะคุณผมไม่เคยมีแฟน จริงเหรอ อืม อย่างคุณเนี่ยนะไม่เคยมีแฟน ใช่ดิคุณผมไม่เคยคบใครจริงจังอ่ะแต่คนที่เข้ามาคุยแบบคุณอ่ะก็โดนหมดนะ แล้วถ้าผมอยากเป็นแฟนคนแรกของคุณนะ คือต้องเข้าทางฟาเดียว ยังไงอะคุณ ยากกับคุณฟาเดียวไม่ไว้ใจใครง่ายๆไม่มีเพื่อนไม่เชื่อในความรักถ้ามันไม่มีแฟนอะผมก็อด งั้นคุณหมายความว่า ถ้าพี่ชายคุณมีแฟนเนี่ย เรื่องของเราก็เป็นไปได้ใช่ปะ Pwede. นั่งนะคุณแต่คนที่จะมาจีบมันได้อะก็ต้องกล้าและบ้าพอ แล้วถ้าผมบอกว่าคุณรู้จักคนแบบนั้น คุณจะหาคนมาจีบพี่ชายผมเหรอ ใช่ Ay, alam ko na. Sino muna yan?ขอแค่เราได้เป็นแฟนกันนะ May uutusan siyang mahulog ang loob kay Fadel. Ay, kay Fadel. Sorry, kay Fadel. การโทษทีพี่ Ayan. Yan. Sige, babe. Go. Pangalan niya, babe, ha? Oo. นี่ไบซัน สวัสดีครับ คุณนั่นเบฟน้องชายผม ตามสบายเลยพี่ ผมแค่มาเอาหนังสือ Uy, teka, di ba burger ni ano yan? Oo. ไม่ใช่กูจีบไอ้นี่เนี่ยนะ กูไปชนท้ายรถมันนะเว้ยที่กูเล่าให้มึงฟัง ไอ้เนี่ยนะ ดิ พี่ชายคนที่มึงชอบใช่ปะ ดิแม่งกีดกันกูสุดลิ้นเลยอ่ะมึงต้องช่วยกูนะเว้ยนานๆที่กูจะมีฟีลลิ่งจริงจังกับใครสักคนอ่ะ ไม่เอาอะเสียเวลาชีวิตกู เนี่ยขี้เก๊กชิบหายเลยนิสัยอย่างกับหมากูเข้าไปต้องฉีดวัคซีนไหมเนี่ย ไม่เอา Grabe! เฮ้ยเดี๋ยวดิมึง Vicious dog talaga. กูต้องทำไงวะมึงถึงจะยอมช่วยกูอ่ะให้กูจ้างเลยปะ no way คนอย่างกูซื้อไม่ได้หรอกนะ Ayun lang. นอกจากว่า นอกจากอะไรมึง ยกรถพ่อมึงให้กู Patay. เอาละถ้าเอาก็ดิว Papalitan niya ba yung mga piyesa doon sa loob? Ano ba yun? Yun ba yung magiging agreement niyo? กูยอมก็ได้แต่กูมีเงื่อนไขมึงต้องจีบมันให้ติดให้หลงมึงหัวปักหัวปั๊มเลยนะ มึงแน่ใจเปล่าอะแน่ใจหรอ ของรักของห่วงมึงเลยนุ้ย ถ้ามึงจีบติดอ่ะกูก็คุ้ม
กูจีบให้มึงก็ได้ ไม่ใช่แค่พอรถหรอกนะ คนอย่างแม่งอ่ะมึงจะคนกวนตีนเหมือนกูนะ เดี๋ยวขอบคุณนะครับ Pero dyan kasi syempre kikita din talaga sila na hindi sila nakakapatay, di ba? Oo. Kumikita sila dyan. Oo. Mukhang the mission has started, ah. ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ Paktay. Dan. Fadel, oh. คุณรู้จักร้านผมได้ไง ถ้าผมอยากรู้อะไรอ่ะ ไม่เคยเกินความสามารถผมหรอกครับ Gusto ko yung line niyang yon. โห ร้านคุณตกแต่งอเมริกันแบบเนี้ยผมชอบอ่ะ Actually. คุณเลี้ยงเบอร์เกอร์ผมสักชิ้นดิ ตอบแทนผมหน่อย ตอบแทนอะไรคุณ ตอบแทนที่ผมซ่อมรถให้คุณไง หน้าด้านเนาะชนท้ายรถคนอื่นแล้วยังขอกินฟรี น้ำใจอ่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคุณ ผมปิดครัวแล้ว งั้นเอาเบียร์ก็ได้เรายังมีเวลาอยู่อีกนี่ ถ้าคุณอยากดื่มแค่เบียร์เข้าไปร้านเหล้าดิ Talaga ba? บรรยากาศไม่ดีเท่าที่นี่ เพลงก็ดี เจ้าของร้านยังเทสดี เบียร์แก้วน้อง มา เร็ว Talagang china-challenge mo talagang isang Fadel, ha? No? Don't use that. Don't use that. Sharpie yan. Matalas yan. Good. Grabe lakas niyang uminom, no? ขออีกแก้วหนึ่ง Grabe, ilang baso na yan? 7! Pang-8 mo na yan! น้องสุดหล่อ Samahan mo na kasi. Para hindi lang ako tagabilang ng bilang ng mga baso ninyong iniinom. Diyos ko. 8 baso na yan! Hello ka? เบียร์แก้วหนึ่งครับ Pang siyam. Kaya pa? คุณเมาแล้วนะ ยังไม่เมา อันนี้เรียกว่ากึ่มความกล้ามกำลังมา Iba yung tipsy sa ano, ha? Oo. ที่ถ้าผมอยู่ในผับนะ ผมจะเต้นใกล้ๆคุณจะกระซิบว่า Oh! Aba, gagaya ka pa talaga kay Kant, ha? Oh, yo. ผมหมดความอดทนกับคุณแล้วนะเดี๋ยวบินเนี่ยผมจะส่งไปที่อู่คุณ กลับไปได้แล้ว ไม่กลับ ถ้าอยากให้ผมกลับอะไม่ส่งผมที่บ้านดิครับ ไม่กลับใช่ไหม Ooh. ไม่กลับ ได้ Sundin mo na. Oo. ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับ Oh, shucks. เดี๋ยวผมพาคุณกลับเอง Mangungurot ka ata eh. Oy! Ayun lang. Mangangaladkad na siya. Oy! คุณน้ำมีได้ไง ผ
Ayan na. Kaladkaran moment na to, guys. Oo. Akala mo everything is happening eh. Laro talaga to eh. Ayan. Ala, sige. Ang sakit no?เฮ้ยคุณเรื่องนี้ผมไม่ได้ผมเป็นลูกค้าด้วยคอยดูนะเว้ยกูทำมึงเป็นแฟนกูให้ได้ Oh, wag ka magbabasag ng ano ha. Saka tipsy ka na. Ano, Ilocano. OM. OM yung gamit nga niya. OM. Patay! Patay! Hala! Oh no! สัญญาแล้วไงว่าจะช่วยกูอะไปตามหาไอ้วันหมาบ้ามันชอบทำอะไรบ้างกูได้เข้าหามันถูก เพื่อนกูเนี่ยจะเวิร์กปะเนี่ย ใครมันจะไปหน้าด้านหน้าทนเท่าเพื่อนผมอีกอะคุณ Good morning ครับกูส่งมึงมากูชอบมึงนะเธอเป็น first sight ไงโรแมนติกโคตรละครชัดๆเอาเรื่องเราดีกว่าคุณถ้าไม่เป็นแฟนจะเป็นอะไรอ่ะเพียงต้องรู้สึกเองอย่างเงี้ย Grabe, what an intense episode we've had today in this first episode. Grabe yun ha. Grabe yung mga pinasilip talaga sa atin sa kwentuhang ito no, na talagang malaking patunay lang talaga siya no, na grabe. Oo, grabe lang talaga to. Alam mo kasi palibasa siya yung si Fadel talaga yung pinakamaangas among the four lead characters eh. Akala natin kasi si Bison ang yung parang mas yung sa kanilang apat eh, hindi pa pala. Oo, si Kant pa yung si Kant yung second na mas maangas pa among all the four leads, 'di ba? Na nakita nga natin all throughout. At ang ganda talaga nung nung setup natin yan. Naputol tayo ng bahagyaan. Pero yun talaga, alam nyo, their target, ang pinaka-target lang talaga is to win from head over heels. Diba? Like, I love you, boy, if you only knew, diba? Timmy Cruz yun. By the way, highway. Pero, grabe na talaga itong mga nangyaring ito. Higit sa lahat nga dito, this is not just the test of patience between the two of them, but this is also their own test. Exam talaga nila to. Diba? Kung paano magkakaalaman kung nahulog na nga ba ang loob ng isa at hindi. Diba? So marami pa talaga tayong aabangan sa nagpapatuloy nga natin na kwentuhan. At abangan ho ninyo, abangan nating lahat itong mga mangyayaring ito dahil talagang again, katulad yun ang sinabi ko, nagsisimula pa lamang naman ang ating kwentuhan talaga dito sa Heart Killers, and we will see their next story ahead. Oo, sa mga susunod na happenings ng The Heart Killers. At grabe lang din grabe lang din yung mga nangyari nga dun sa diba yung alam mo yun yung parang yung command ayon, yung command ni Captain or ni Cap, diba, dito sa kwentong ito, dahil it will bring into the specific mission talaga. Ito yung specific mission ni Kant, diba? Pero dito natin malalaman if this kind of a specific mission can be as pretending as they were, or kaya ba niyang panindigan yung utos ni Captain,
or talagang focus na lang ba talaga siya sa pag-ibig ng walang hangganan? Yun yung malalaman natin in the coming episodes, 'di ba? So, by the way, Highway, as I said and as I speak, 'di ba? Sinabi ko nga kanina lamang na ito ay simula pa lamang ng ating kwentuhan. Kaya samahan nyo pa rin ako syempre sa mga susunod natin ng mga happenings. Dito lang yan sa The Heart Killers. Ako po, si Nathaniel Subida, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin sa kauna-unahang episode ng The Heart Killers. Ako po, si Nathaniel Subida, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and let's see each other around. Kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po, ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!